no qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj rov qab npaj npaj tau txoj me dab neeg Tuam Pheej Xob, uas nyob li Tuam Pheej Xob ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu yim kiag lawm thiab. Thiab nyob li Tuam Pheej Xob ntu ntawm no kuv kuj npaj npaj tau ib co me ntsiab lus uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, thov coj caw yuav tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws, thov nej ua lub siab ntuj ntev nrog kuv koom Tuam Pheej Xob ntu ntawm no thaum pib no mus kom txog ntua rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab Tuam Pheej Xob ntu ntawm no tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau na. Nyob li tom qab thaum Tuam Pheej Xob thiab Tuam Muaj Sia nkawd tau los sib ntaus thiab sib tawm tsam nyob rau ntawm lub qab tsua dawb ntawm no, Tuam Pheej Xob los nws kuj tau muab Tuam Muaj Sia tua tuag lawm thiab. Tab sis qhov uas Tuam Pheej Xob chim siab heev mas vim yog Nkauj Sua tau los mus thaiv Tuam Muaj Sia rab ntaj uas nkaug tuaj mus rau Tuam Pheej Xob ntawd. Tuam Pheej Xob nws tus neeg uas nws hlub tshaj plaws uas yog Nkauj Sua tau tas lub neej txoj sia lawm. Nyab txawm hais tias Tuam Pheej Xob yuav muab Tuam Muaj Sia tua tuag lawm los twb tsis tau zoo Tuam Pheej Xob lub siab, vim hais tias Nkauj Sua yog tus neeg Tuam Pheej Xob hlub dua lawm. Lub sij hawm thaum Tuam Pheej Xob nws muab Nkauj Sua coj los mus txog ntua rau nram lub qab tsua nram no, Tuam Pheej Xob nws los txog ntua, nws txawm muab Nkauj Sua tso zaum kiag pheeb kiag rau ntawm tsob ntoo ntawd. Tuam Pheej Xob nws xav zoj ib pliag, nws thiaj li muab nws rab ntaj los mus khawb tsuag tsuag tau kiag ib lub qhov, nws thiaj li muab Nkauj Sua coj los pw zoo zoo rau hauv lub qhov hov. Tuam Pheej Xob nws thiaj li txiav txim siab muab cov av ntawd coj los npog tag nrho rau Nkauj Sua tau kiag ib lub ntxa lawm ntag. Tuam Pheej Xob nws thiaj li muab Nkauj Sua rab ntaj tso kiag rau ntawm qaum ntxa. Tuam Pheej Xob nws thiaj li tuaj sab nram no thiab txhos caug ntua, nws muab nws rab ntaj txhos kiag rau hauv av, nws quaj kawg nkaus li. Nws thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, ib tug neeg zoo li kuv no tsis tsim nyog yuav ua neeg nyob mus ntxiv lawm, qhov uas kuv tiv thaiv tsis tau koj. Yog li ntawd, koj ua siab ntev tos kuv na, tos kuv los txog wb ob leeg mam li sib tuav tes mus pem ntuj ua ke, wb mam li mus thov daim ntawv txij ntawv nkawd los mus ua niam txiv nawb mog. Es koj ua siab ntev tos kuv, kuv yuav los tam sim no lawm. Tuam Pheej Xob nws quaj quaj tas zog, nws ntsia ntsia rau saum lub ntuj los qab ntug ces xiav lus xwb, yeej pab tsis tau Tuam Pheej Xob qhov twg tuaj li. Tuam Pheej Xob nws quaj quaj ntev loo, nws thiaj li muab nws rab ntaj coj los tso kiag rau saum. Nkauj Sua rab ntaj uas Tuam Pheej Xob muab tso rau saum Nkauj Sua qaum ntxa, Tuam Pheej Xob nws thiaj li tso sam ntws dhia tom no los mus, nrov vwg los mus rau pob hauv qab tsua lawm lauj. Tuam Pheej Xob lub sij hawm thaum nws dhia los mus, nws tsuas hnov cua ces nplawm nrov vig vwg xwb. Nws tsuas nco thaum nws poob los mus tsoo daim lag zeb uas luaj nkaus li lub txaj ntawd xwb, Tuam Pheej Xob nws cia li fom pes ntais li lawm, cia li tsis nco qab tom ntej tom qab li lawm. Ces lub sij hawm no Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Sua nkawd thiaj li txawm tau ua ke sib tuav tes los mus rau puag pem tus txiv huab tais ntuj. Thaum Tuam Pheej Xob nkawd los mus txog ntua rau pem tus txiv huab tais ntug, tus txiv huab tais ntug tib tug loj loj tais zog ntoo ib lub kaus mom hlau zaum rawv rau ntawm lub rooj huab tais. Tus txiv huab tais ntug nws saib ntsoov Tuam Pheej Xob nkawd los mus txog ntua, Tuam Pheej Xob nkawd thiaj li txawm chov txog ntua. Tus txiv huab tais ntug nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob nkawd hais tias, Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Sua, vim li cas neb thiaj li los txog rau ntawm no? Tuam Pheej Xob nws txawm teb rau tus txiv huab tais ntug hais tias, Txiv huab tais, qhov uas wb los mus txog rau ntawm no vim yog hais tias kuv tiv thaiv tsis tau Nkauj Sua, kuv cov txuj ci los tsis txaus, es kuv thiaj li tiv thaiv tsis tau Nkauj Sua, Nkauj Sua nws thiaj li tau los ua ntej, kuv thiaj li tau lawv Nkauj Sua qab los xwb. Txiv huab tais, qhov wb los txog rau ntawm no, wb tsis xav thov mus thawj ua dab tsi ntxiv lawm, tiam sis wb xav thov koj ua txiv huab tais, wb yuav los thov daim ntawv txij ntawv nkawd mus ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb, kom wb yog ntawv txij ntawv nkawd tiag tiag, tsis txhob muaj ib yam dab tsi los mus tsuam tsuam wb li. Thaum no txiv huab tais ntug nws thiaj li txawm hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Ua li ntawd los tau kawg Tuam Pheej Xob, tiam sis lub ntuj ntawm no tab tom yog lub ntuj uas phom sij thiab lim hiam kawg nkaus. Cov suav liab tab tom sawv los mus tawm tsam peb Hmoob thiab tsim txom peb Hmoob. Cov neeg txawj neeg ntse thiab cov poj lag tub se. Es yog li no kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav tso Nkauj Sua neb rov qab mus lawm puag ntiaj teb, es neb mus tiv thaiv cov Hmoob uas nyob rau hauv thiab nyob rau hauv ntiaj teb, tiv thaiv suav liab hniav ntaj hniav riam, tsis pub suav liab tuaj mus ua phem rau cov neeg Hmoob uas nyob rau hauv lub qab ntuj hauv no. Ua li ntawd neb puas pom zoo? Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau tus txiv huab tais ntuj hais tias, Ua li ntawd koj los yeej tau kawg txiv huab tais, tiam sis Nkauj Sua wb yuav nqis los mus rau puag hauv ntiaj teb, yuav mus pab tib neeg ntiaj teb, txhawm rau qhov tiv thaiv suav liab xwb. Tiam sis kuv xav thov ib daim ntawv uas yog Nkauj Sua wb ob lub npe nyob rau hauv, tias wb yog ntawv txij ntawv nkawd tiag tiag, kom wb mus rau hauv ntiaj teb tsis txhob pub leej twg los tshua tshua wb lawm. Tus txiv huab tais ntuj thiaj li txawm tau hais rau Tuam Pheej Xob nkawd hais tias, Tau kawg, kuv tuaj yeem yuav ua raws li qhov neb thov ntawm ko, tiam sis neb yuav tsum cog lus rau kuv hais tias neb yuav tsum mus pab kom tau cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob uas nyob rau hauv lub qab ntuj lossis yog nyob rau hauv lub ntiaj teb. Thaum no Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Sua nkawd thiaj li txawm raug tus txiv huab tais ntuj muab xa los mus rau puag hauv ntiaj teb lawm. Nyob li ntawm Tuam Moj Siav, lub sij hawm thaum nws tau tuag mus lawm, tus txiv huab tais ntuj thiaj li txawm tau muab Tuam Moj Siav thawj rov qab los mus ua neeg thiab. Tiag tiag lawm, vim yog hais tias Tuam Pheej Xob nkawd tau tsis muaj teeb meem nyob rau cuaj tiam dhau los ntawd, ces lub sij hawm no nyob rau tiam no, tus txiv huab tais ntuj thiaj li txawm txhob txwm tso Tuam Moj Siav los mus tshua tshua Tuam Pheej Xob nkawd lub neej, seb Tuam Pheej Xob tus kheej ho yuav muaj peev xwm npaum li twg. Lub sij hawm thaum Tuam Moj Siav nws rov qab los mus rau ntiaj teb, nws thiaj li tau los mus nrhiav Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Sua nkawd, txhawm rau qhov yuav txeeb kom tau Nkauj Sua no ntag. Nws nrhiav los tau ntev kawg nkaus, nws thiaj li nrhiav los mus ntsib thiab mus pom Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Sua nkawd. Ces lub sij hawm thaum Tuam Pheej Xob nws ras dheev txog thiab nws xav tiag rov qab mus tau tsib tiam dhau los ntawd ntawm Tuam Pheej Xob thiab Tuam Muaj Sia nkawd tas, Tuam Pheej Xob nws thiaj li tig los ntsia kiag rau Tuam Muaj Sia. Tuam Muaj Sia lub ntsiab muag tseem yog lub ntsiab muag qub. Thaum no Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais kiag rau Tuam Muaj Sia hais tias, Tuam Muaj Sia, txawm yog koj ntag los yog vim li cas pes tsawg tiam los koj yeej los mus tshuav tshuav nkauj sua wb lub neej tas mus li xwb. Yog koj tus ntawm ko xav tau dab tsi tiag? Tuam Muaj Sia nws thiaj li hais kiag rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tuam Pheej Xob, kuv tus Tuam Muaj Sia ntawm no tsis xav tau dab tsi los ntawm koj tus ntsej muag ntawm ko, tiam sis Nkauj Sua tsis phim nyob nrog ib tug neeg khib nyiab thiab ib tug neeg tais caus li koj, khiav nkaus rau ub rau no li koj. Nkauj Sua nws yog ib tug neeg zoo nkauj, tus cwj pwm los zoo, lo lus los zoo, thiab ntxim hlub heev, tsim nyog los nyob nrog ib tug neeg uas muaj txuj ci tes taw tshaj li li kuv tus ntawm no. Thaum no Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais kiag rau Tuam Muaj Sia hais tias, Tuam Muaj Sia, kuv xav tsis txog hais tias ib tug neeg lim hiam ntais ntuj zoo li koj ko, kuv xav paub tshaj plaws, yog vim li cas ib tug neeg uas twb tsis tau xav hais tias nws yuav los nyiam koj thiab yuav los nrog koj nyob mus kom tas tiam neej thiab los ua koj tus poj niam, es tsuas raug koj txoj kev quab yuam tas mus lub neej xwb. Es yog zoo li no, koj puas yog ib tug txiv neej yawg uas muaj tsab peev xwm tiag tiag mas Tuam Muaj Sia? Tuam Muaj Sia nws thiaj li txawm luag kiag ib suab, nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tuam Pheej Xob, nyob rau tiam tas los ntawd koj muaj hmoo kawg, tiam sis qhia rau koj hais tias nyob rau tiam no, nyab txawv koj yuav txawj txuj npaum li cas los koj yeej hla tsis dhau kuv tus Tuam Muaj Sia ntawm no lub xib teg li. Qhov zoo tshaj yog hais tias koj tseem xav ua tib neeg nyob, yog li ntawd koj cia li tso Nkauj Sua los zoo zoo rau kuv xwb, kuv yuav tseg koj tus ntawm ko txoj sia rov qab mus pom koj niam koj txiv nyob rau puag tim qhov tsua. Tiam sis yog hais tias koj tseem tawm ntaus, ces hnub no koj thiab kuv wb yeej yuav tsum muaj kev sib tawm tsam xwb ntag. Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Tuam Muaj Sia hais tias, Tuam Muaj Sia, Nkauj Sua nws yog ib tug neeg uas kuv hlub tshaj plaws, kuv qhia rau koj paub, nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog tus neeg twg tseem los chwv txog Nkauj Sua ib txoj plaub hau thiab, tus neeg ntawd yuav tsum raug kuv rab hniav ntaj txiav kom tu ob peb yam xwb xwb li. Tam sim no Tuam Muaj Sia nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tuam Pheej Xob, koj tus ntawm ko tawv kawg nkaus yom, tiam sis kuv qhia rau koj hais tias hnub no Nkauj Sua yeej yuav tsum yog kuv tus xwb xwb li. Koj muaj txuj dab tsi yeej meem ua tuaj ntag. Thaum no Tuam Muaj Sia ob lub qhov muag pib xiav lawm zuj zus ntag. Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, koj mus nyob nram tsob ntoo nrad tos kuv ua ntej nawb, ib ntsis kuv los wb mam li mus. Nkauj Sua nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tuam Pheej Xob, ceev faj koj tus kheej kom zoo na. Tuam Pheej Xob nws tig loo los ntsia rau Tuam Muaj Sia xwb. Tuam Muaj Sia ob sab rau tes ces hle ntes ncub tuaj mus xwb. Thaum no ob lub qhov muag los pib xiav lus tuaj mus. Tuam Pheej Xob tig loo mus ntsia rau Nkauj Sua, nws thiaj li rau siab ntso los mus nkaum kiag nram tsob ntoo, ntsia tuaj mus rau Tuam Pheej Xob thiab Tuam Muaj Sia nkawd. Thaum no Tuam Pheej Xob tig hlo los xwb, ua cas Tuam Muaj Sia lub taub hau ntev lawm zuj zus thiab txhawv tib co plaub dub zuam zaws tuaj mus. lub qhov ncauj ces kaus hniav dhos raws lawm xwb. Thaum no Tuam Muaj Siav lub taub hau cia li hloov hlo mus ua kiag lub taub hau hma, kaus hniav ces dhos raws xwb. Nyob lub sij hawm tam sim no, Tuam Pheej Xob nws thiaj li thau loo nws rab ntaj los mus tuav rau ntawm tes. Tuam Muaj Siav nws dhia ib sab tod los mus. Nyob li ntawd Tuam Muaj Siav lub taub hau mas hloov ua lub taub hau hma lawm ntag, tiam sis nyob rau ntawm Tuam Muaj Siav nws lub cev tseem yog lub cev tib neeg li qub xwb. Thaum no Tuam Muaj Siav dhia dheev thiab npuaj kiag nws cov rau tes ntse ntsuav tod tuaj mus. Tuam Pheej Xob nws thiaj li muab nws rab ntaj los mus cug loo nrov phooj ua rau Tuam Pheej Xob txiaj loos deb nkaus li peb dag rau sab tod. Tuam Pheej Xob sawv tsees los xwb, Tuam Muaj Siav nws twb npuaj ob peb teg nrov fij fwj tod tuaj mus. Tuam Pheej Xob nws thiaj li rov qab kev lub txab ntua nrov toog rau sab tod. Tuam Pheej Xob nws thiaj li teg txiav nws rab ntaj tod tuaj mus. Tuam Muaj Siav nws thiaj li muab nws sab tes los mus tuav nkaus Tuam Pheej Xob rab ntaj nrov nreeb rau ntawm tes. Tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws thiaj li nqus zog nws lub nrig lej xeev tswm tib teg tuaj mus nrov phooj ua rau Tuam Muaj Siav thau qab zog ob ruam ntog nrov toog rau sab tod, rov qab sawv tsees los xwb ntag. Lub sij hawm thaum no mas Tuam Muaj Siav nws twb hloov kiag mus ua ib tug hma dub lawm. Thaum no Tuam Muaj Siav thiaj li sawv tsees tod los mus. Tuam Pheej Xob nws thiaj li dhia dheev thiab nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus rau Tuam Muaj Siav. Tuam Muaj Siav nws teb npuag nws sab rau tes tod tuaj mus nrov phooj ua rau Tuam Pheej Xob txiaj loos deb nkaus li ob dag sib nraus zawg rau sab tod. Tuam Pheej Xob nws tab tom tig loo los xwb, ua cas Tuam Muaj Siav twb dhia npaum nkaus li ib tug liab twm hawj dhia nkag nav tod los mus ib plhaws ib plhaws tuaj mus rau Tuam Pheej Xob. Tuam Pheej Xob nws thiaj li sawv tsees thiab rov qab kiag ob lub txawb nrov toog rau sab tod. Tuam Muaj Siav uas yog tus hma dhia tuaj mus npuaj tib teg rau qhov av uas Tuam Pheej Xob sawv rau ntawd, ua rau txawm lug xwb. Tuam Pheej Xob nws thiaj li teb nkaug nws rab ntaj tau ib sab tom no tuaj mus rau Tuam Muaj Siav. Tuam Muaj Siav teb npuag nws sab rau tes xis tod tuaj mus nrov pheeb tam sim, ua rau Tuam Pheej Xob rab ntaj poob nrov nrheeb rau hauv av lawm ntag. Tam sim ntawd Tuam Muaj Siav nws thiaj li dhia ib plhaw los mus ntsiab ntho rau Tuam Pheej Xob lub caj qwb no, tab sis tam sim ntawd Tuam Pheej Xob nws pliab zog rau hauv qab tswm kiag nws lub nrig lej xeeb hauv no tuaj mus nrov phooj ua rau Tuam Muaj Siav plws pliaj ntus ntog nrov toog rau sab tod. Tuam Muaj Siav sawv tsees los kig kaug kig kaug tod tuaj mus. Tuam Pheej Xob nws tab tom yuav mus zuag nws rab ntaj no, tab sis Tuam Muaj Siav nws twb npuaj nws sab rau tes xis ntawd tuaj mus nrov phooj ua rau Tuam Pheej Xob ntog nrov toog rau sab tod. Tuam Pheej Xob nws thiaj li sawv tsees los, ua cas tam sim ntawd Tuam Muaj Siav twb dhia rhe thiab rua kiag nws lub qhov ncauj loj loj tas zog tuaj mus rau Tuam Pheej Xob. Ua cas tam sim ntawd Tuam Pheej Xob pom dhia daj li pem los mus tib lawm ua rau tus hma uas yog Tuam Muaj Siav ntawd nrig nphau ntsos ntog nrov toog rau sab tod, pov rhees rau sab tod, deb nkaus li rau daj rau sab tod, txawm nrov toog rau ntawd nyooj lawm zam zis tuaj mus rau Tuam Muaj Siav. Tuam Pheej Xob nws thiaj li saib zoj, ua cas txawm yog ib tug hma daj ntag, nyooj lawm thiab zam zis tuaj mus rau Tuam Muaj Siav xwb. Tus hma uas yog Tuam Muaj Siav thiaj li sawv tsees los, thiaj li nyooj lawm ib suab nrov nrov tuaj mus rau tus hma daj. Tam sim ntawd Tuam Muaj Siav nws thiaj li rov qab yeem ntshis los ua kiag tus tib neeg. Thaum no tus hma daj nws thiaj li yeem ntshis los ua kiag tus tib neeg thiab, tiam sis tus hma daj nws yog ib tug poj niam zoo nkauj rhib, hnav tib ce me khaub ncaws daj rhuv. Thaum no Tuam Muaj Siav nws thiaj li nas los zis zog, nws thiaj li nthe nqho rau tus hluas nkauj uas yog tus hma daj ntawd hais tias, Me muam, yog vim li cas koj thiaj li tseem los tiv thaiv kuv tus yeeb ncuab ua dab tsi thiab? Thaum no tus hluas nkauj ntawm no ces txawm yog Tuam Muaj Siab ib tug muam ntag. Thaum no Tuam Muaj Siab tus muam ntawm no nws lub npe hu ua Nkauj Iab no. Nkauj Iab nws thiaj li teb rau Tuam Muaj Siab hais tias, Tij laug Tuam Muaj Siab, kuv tsis nyiam kom koj coj koj tus seeb cees zoo li no. Yog vim li cas pes tsawg tiam los koj pheej tab yuav los tshua tshua tij laug Tuam Pheej Xob thiab niam laus Nkauj Sua nkawd lub neej tas mus li xwb? Yog vim li cas koj tus cwj pwm ntawm no, lub sij hawm thaum koj me koj twb tsis coj los sav? Thaum no Tuam Muaj Siab nws thiaj li npau taws vog, nws thiaj li hais rau nws tus muam uas yog Nkauj Iab hais tias, Koj tus muam ntawm ko hnub no koj rov tawm tuam ntuj rau koj tus nus lawm. Yog hais tias koj tsis xav tuag, koj cia li zam kev tam sim no. Thaum no Nkauj Iab nws thiaj li hais ntxiv rau Tuam Muaj Siab hais tias, Tij laug Tuam Muaj Siab, wb ib txwm yog nus muag sib hlub tshaj plaws. Wb koom tawm ntawm ib leej niam lub plab los mus. Lub sij hawm thaum wb me, kuv yog tus ev koj rau ub rau no thiab koj txhua txhua pluas noj. Lub sij hawm thaum koj tshaib plab koj nqhis, kuv tus ntawm no yog tus mus nrhiav rau koj noj xwb, thiab yog tus mus tom tsiaj rau koj noj. Yog vim li cas hnub no koj loj tiav txiv, kuv los loj tiav nkauj? Vim li cas koj thiaj li tsis mloog kuv hais? Kuv yog koj tus muam. Yog hnub no koj yuav txiav kev nus muag los tsis dua ntawm koj xav xwb, tij laug Tuam Muaj Siab. Tuam Muaj Siab nws thiaj li hais rau nws tus muam hais tias, Koj tus muam ntawm ko tsis yog kuv tus muam tiag. Koj tsuas yog ib tug hma poob zoo xwb. Txij hnub no mus, koj txhob muab kuv hu ua nus ntxiv lawm. Txij hnub no lawm tod, koj thiab kuv wb sib ntsib, koj thiab kuv wb ces tsuas yog ob tug yeeb ncuab lawm xwb. Tam sim ntawd Tuam Muaj Siab nws thiaj li lem fias los mus ploj ntais rau sab qab tsuas tom no lawm. Tam sim ntawd Nkauj Iab nws thiaj li dhia los mus tsa kiag, Tij laug Tuam Pheej Xob, koj puas ua li cas? Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Tsis ua li cas, tus muam Nkauj Iab, ua koj tsaug ntau ntau na, qhov uas koj los mus pab kuv. Tam sim ntawd Nkauj Sua nws thiaj li dhia nrad los mus tua kiag Tuam Pheej Xob sab caj npab. Nkauj Sua nws thiaj li hais tias, Tuam Pheej Xob, koj puas ua li cas no? Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais tias, Kuv tsis ua li cas Nkauj Sua, peb cia li mus. Ces Nkauj Sua thiab Nkauj Iab nkawd thiaj li txawm tau coj Tuam Pheej Xob los mus nraim kiag rau ntawm ib tsob ntoo loj loj tas zog. Thaum no, thaum uas lawv los zom zuam zaws lawm, Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Tus muam Nkauj Iab, Tuam Muaj Siab nws hais li ntawd, yog li lub sij hawm mus tom ntej koj yuav mus qhov twg los koj yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim koj tus kheej kom zoo. Nyab tsav phooj ywg Tuam Muaj Siab, nws ho xav qhov yuav ua phem rau koj thiab. Nkauj Iab nws thiaj li tig tuaj mus ntsia rau pog tid cov toj roob hauv pes uas pos huab xis niab dawb pes paug. Nkauj Iab nws thiaj li txawm hais tias, Nyob li ntawd tij laug Tuam Muaj Siab, wb ib txwm yog nus muag niam txiv plab yug tiag tiag, tiam sis hnub no nws txoj kev phem los mus raws tau nws, nws lub siab lim hiam yeej phem puag nruab thiab los mus. Tsis muaj leej twg yuav los mus cheem tau kuv tus nus Tuam Muaj Siab kiag. Lub sij hawm dhau los ntev kawg nkaus, kuv uas yog tus saib xyuas tij laug Tuam Muaj Siab yam zoo kawg nkaus, tiam sis nyob rau hnub no nws tsis mloog kuv hais thiab, kuv los hais tsis tau nws lawm, ces cia nws ua li nws lub siab ntshaw, seb thaum kawg nws tus kheej ho yuav tau zoo npaum li cas. Thaum no Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, tus muam Nkauj Iab, uas yog koj lub hom phiaj tom ntej no, koj xav hais tias yog koj yuav mus qhov twg ntxiv no? Nkauj Iab nws thiaj li tig hlo los, nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, tij laug Tuam Pheej Xob, tej zaum nws hais kiag li no ces nws txawm ntsia zoj ib pliag. Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, tus muam Nkauj Iab, yog hais tias koj tsis xav li cas no, koj kuj nrog Nkauj Suav wb mus nyob rau tom lub zos Hmoob tod, es mus txog tod seb nws ho yuav zoo li cas lub hom phiaj tom ntej, koj yuav mus qhov twg los koj mam li mus. Thaum no Nkauj Iab nws txawm tsis teb li ib pliag ntev loo, nws thiaj li teb rau Tuam Pheej Xob hais tias, ua li ntawd los yeej tau kawg los mas, tiam sis kuv tus tij laug Tuam Moj Siav. Tuam Pheej Xob thaum nws hnov Nkauj Iab hais nrog nws lub kua muag ntws si, Tuam Pheej Xob nws paub hais tias Nkauj Iab nws hlub nws tus nus tshaj plaws, tiam sis nws kawg tsis rau qhov Tuam Moj Siav nws txoj kev phem, nws lub siab phem lub siab lim hiam xwb. Tuam Pheej Xob nws thiaj li txawm txiav kiag Nkauj Iab lo lus hais tias, tus muam Nkauj Iab, nyob li ntawd koj tus nus Tuam Moj Siav tsis tas yuav mus txhawj txog, es koj nrog Nkauj Suav wb mus seb lub hom phiaj yuav zoo li cas, koj yuav mus qhov twg los koj mam li mus na. Ces Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Suav nrog rau Nkauj Iab, lawv peb leeg thiaj li txawm rau siab ntso los mus rau puag tom ob niam txiv laus lawv lub zos lawm. Thaum uas Tuam Pheej Xob lawv los mus txog ntua rau ntawm ob niam txiv laus nkawd lub tsev, saib zoj rau pem, pom tus yawm txiv uas yog tus yawg laus zov tib pob rau ntawm qhov rooj, tab tom txua txua ko txuas. Thaum uas Tuam Pheej Xob lawv los mus txog ntua, tus yawm txiv uas yog tus yawg laus tig dheev tuaj pom Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Suav thiab nrog rau ib tug hluas nkauj txawv txawv tas zog. Tus yawg laus nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob lawv hais tias, me tub Tuam Pheej Xob, me ntxhais neb twb los lawm los? Ua li tus ntxhais ntawm ko yog leej twg? Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau tus yawg laus hais tias, yawg laus, tus ntawm no ces txawm yog Nkauj Suav ib tug phooj ywg xwb. Tus yawg laus nws thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li, yog li ntawd los lawm hauv tsev hauv no muaj dab tsi peb kuj mam li tham. Tus yawg laus nws thiaj li hu rau tus niam tais hais tias, pog laus, tawm tuaj seb me tub Tuam Pheej Xob thiab nrog rau me ntxhais Nkauj Suav lawv peb leeg los txog lawm. Ces tus niam tais nws thiaj li tawm plaws tuaj, nws thiaj li hu rau Tuam Pheej Xob lawv hais tias, ob me tub, nej twb los lawm los? Los lawm ces los lawm hauv tsev hauv no, los kuv nrhiav zaub nrhiav mov rau nej noj tso. Tuam Pheej Xob lawv thiaj li tau nkag los rau hauv ob niam txiv laus nkawd lub tsev. Es noj qab nyob zoo nawb kuv ib tsoom me phooj ywg. Nyob li ntu me ntawm no ces kuv muab tham los mus tshee kiag li no ua ntej tso nawb. Kuv ib tsoom me phooj ywg yog leej twg ho nyiam txog kuv cov me dab neeg no thiab, ces thov nej comment thiab sau ntawv tuaj mus rau kuv, thiab txhob hnov qab yog leej twg xav xa dab neeg tuaj mus rau kuv tham thiab pab piav rau nws, thov caw hu tus xov tooj 02092052333, 02092057433. Tus no thiaj yog nawb, hais yuam kev ib thib lawm. Es yog li no, txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no mus, thov nej sawv daws soj qab taug lw mloog Tuam Pheej Xob ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau.